Aestu an, ti prota oarã, Sutsata Culturalã Armãneascã di Bucureshti shi Fara Armãneascã dit Romãnia, cu Fãlcarea di Constantsa, furã cãlisiti tu Gãrtsii la andamusea armãnjlor di Grebena shi Turia. Anchisim tahina, gioi, di Bucureshti, unã parei, altã parei anchisi atumtsea di Constantsa. Vai, Mariana, da, mă, bine, bine, bine. Că știi foarte puțin. Nu, nu, sorry, că ea știi tu. Nu, voi pe tine. Păi vrei pe mine. În afară de faptul că știu că mi opresc în prima noapte la Seres și ajung la Grevena, altceva nu știu. Nidzem Grevena, tu Elada, iu s-tsãni tu fiecare an, s-tsãni cãti un festival, cãti un cãsãbã, cãti unã hoarã. Anlu aestu s-tsãni la Grebena, Grebena, iu suntu multsã armãnj. Erai dus shi altã oarã aclo? Nu eram aclo, ma eram aproapi di nãsh. Iu nchisim noi tora, ashitsi, di nã adunãm aoatsi tuts? Nchisim tu Gãrtsii, Ti tsi? S-nã adunãm cu armãnjlji di aclo shi s-videm arãdzli di aclo shi festivalul. Erai dus aclo? Canãoarã nu eram. Shi am tora. Pistipsescu cã s-hibã mushat. Sorina, iu anchisim noi? Anchisim tu Gãrtsii. Erai dus aclo? Nu, nu eram. Shi tsi ashtepts? Hori armãneshti, multsã armãnj shi tuti mushutetsli di aclo. Aestu an, andamusea dit Gãrtsii, andreaptã di Liga Panelenicã a Vlahilor, fu dedicatã ti contributsia tsi u adusirã armãnjlji dit Gãrtsii la 1896, ta s-ahurheascã diznou Olimpiadili. Aestu an nã hãrsim s-nidzem, cãtse nã minduim cã ahtari hãgilãchi nu s-avea faptã di multu shi anchisim tuts cu minduieri cari li avdzãt cama ninti. Anchisim ca armãnjlji di vãr chiro cu cãntic. Tuti cãntitsli tsi li cãntãm, li shteam tuts shi ciudii easti cã 3-4 dzãli cãt fum tu aestã cali, cafi oarã nã yinea dit minti alti cãntitsi shi izvorlu nu s-dipisea. Intrãm tu Vãrgãrii shi nã dinisim dupu prãndzu Sufii. Aoatsi nã adunãm cu prezidentul di la Sutsata di Sufii, Toma Chiurcev, tsi nã spusi cã armãnjlji vinits di Crushova, di multsã cãsãbadz armãneshti tsi s-avea aspartã tu chirolu a turcului, armãnj cu paradz, emburi, di simasii ti bana economicã di atumtsea ti Vãrgãria, vinirã shi adrarã unã colonii multu importantã. Ghini vã aflãm, tinjisite. Ghini vinit, doamnã Vara. Spunets-nã ti istoria armãnjlor di Sofia, di Sofii. Di cãndu suntu armãnj Sofii? O, colonia easti 150 di anj. Aoatsi centru, tuti casili, aestã easti casa al Henta, atsea al Shuban, ma sus al Torbu, Naum Torbu, marli arhitect, cama sus easti casa al papu a meu, Mita Chiurciu. Shi aoatsi eara ghini ashtiptats, aprucheats, cã eara oaminj tinjisits, pãrmãtets, zãnãceats, lucrarã ghini shi lj-apruchearã vãrgãrlji, cu toati cã eara popor slav. Shi suntu documenti, putets s-nã spunets di iu yinea aeshti armãnj Sufii? Di tsi cãsãbadz? Tuts suntu vinits dit Machidunii. Primul val vini 1860, cãndu vini shi paplu. Atumtsea eara emigrantsã economici, cã eara hala cama proastã tu Machidunii. A daua eara dupã tsi Bulgaria eara crat independent, eara eliberat di turts. Shi a treilu val, naima marli, dupã 1903, cãndu Crushuva eara arsã shi aproapi tutã armãnamea di Crushuva aflã aoatsi loc, aestã, calea aestã, Kneaz Boris. Aoa easti numirul 152, 136 easti casa al pap. Ashi cã tuts armãnjlji earam tu aestu centru. Shi Sofia, cãndu eara capitala, faptã capitala, un grup di trei bãrbats, cum eara chivernisea, unlu eara armãn. Mãna dreaptã eara Gachi Trifon. Naima mari. Eara un, nu putea s-hibã dimarhu, cã nu eara vurgãr. Ama eara mãna dreaptã al Marin Drinov, cari eara dimarhul Sofiei. Easti di Molovishti. Gachi Trifon, avdzãtã familii, ti taxirati nu ari moshtenitor shi nu cunoashti niciun di... Adzã armãnjlji suntu cunuscuts Sofii. Lumea shtii cã bãneadzã armãnj aoatsi? Sigur cã shtii shi easti unã etnie cari easti multu tinjisitã, cã noi him crishtinj shi numili nu ari ananghi s-hibã schimbati, ashi cum problema easti cu romi shi cu turtsã. Him crishtinj ortodoxi, cum suntu shi vurgãrlji, shi atsea, fãrã problemi avem bãnatã totna aoatsi. Ghini, s-achicãseashti cã un proces di asimilari, di integrari, s-featsi di 100 di anj shi tora di 700 di familii armasirã mash 50. 50. Shi aproapi tuti suntu amisticati. Amãnat di searã, cãtse calea pit Vãrgãrii avu shi niheamã patimati, agiumsim tu Sear, iu nã ashtiptã un durut armãn, Costa Zaparas, shi nã adusi la casa armãneascã din Sear, multu avdzãtã, iu easti sutsata Gheorghakis Olympios. Aoatsi nã ashtiptarã ca soi vinitã di alargu, nã ashtiptarã ashi cum s-ashtipta armãnjlji un chiro, cu cafe, cu lãcumi shi cu apã aratsi. Cãntãm deadun cu elj shi di-apoaia vidzum casa. Ashitsi, tora cã dipusim tu sala iu andridzets corurli cu ficiorlji, tinjisitã Iani Coconi, vrem s-ti ntribãm, di cãndu avets sutsata aestã shi di cãndu gioacã ficiorlji armãneashti tu Sear? Mariana, ghini vinit tu Gãrtsii, cu mari harauã vã ashtiptãm s-vã spunem armãnjlji aoa tu Gãrtsii cum bãneadzã. Sutsata noastrã anchisi tu 76. Ari ficiori 180 njits, mãri, shi yin trei dzãli. Yin viniri, ma njitslji, sãmbãtã, atsel di pi mesi, shi ma mãrli yin dumãnicã. Ananti dzãli nã adunãm noi, ma mãrli, iu vrem s-nvitsãm cãntitsi, tãrnishli, s-nã adunãm oaminjlji iu suntu di anvãrliga di sutsatã. Shi cãndu vrem s-adrãm vãr teatru, i tsiva altu, cãndu him aclimats la vãr festival. Tora nã spuseshi un lucru multu mushat, cã ti giocurli olimpici di Atena, sutsata a voastrã, Iorgachi Olympios, easti cãlisitã ti dishcljidearea giocurlor. Pots s-nã spunj cama multi? Cunushtets cã tu giumitati di avgustu ahurheashti Olimpiada, iu s-fatsi Athina. Shi tora a noastrã sutsatã easti mari tinjii, iu him aclimats Athina, cu ahurhita, tra s-spunem giocurli shi sportul armãnjlor. Multu mari tinjii shi mari harauã. Aestã va s-spunã cã armãnjlji suntu ghini cunuscuts tu Gãrtsii. Di multu, multu ghini cunuscuts shi multu avdzãts tu tutã Gãrtsia. Shi vã avets dusã shi tu xeani cu paree? Tu tutã Evropa avem, him aclimats di tu America, him aclimats di tu Austrii, di tu Australii. Nã avem dusã multi ori tu Galii, tu Italii, tu Germanii, Cehoslovachii, tu multi stati, multi stati. Shi la noi, Bucureshti, cãndu va yinits? Cu mari harauã ashtiptãm aclimari. Vã aclimãm. S-da Dumnidzã cãt ma agonja putem s-yinim. Cali bunã mãni, Grevena, shi s-avets unã dzuã mushatã, adicã tuti dzãlili mushati. Ta idyea, s-tritsets ghini shi voi s-avets cali bunã shi ghini s-tritsets. Aesti dzãli iu avets. Ficior njic mini nj-eram, oili al tati li pãshteam. Tumbi, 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 moi, tumbi, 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 tumbi. Nu nj-aveam sh-ahãti multi, vãrã 1500. Tumbi, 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 tumbi. Draghea tatã, tu tsi ti ari oili sh-cãprili a tali. Tumbi, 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 moi, tumbi, tumbi. vrea sticla mea mushatã, acãtsarã oili s-featã. Tumbi, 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 tumbi. Vrui nã oarã, vrui dauã ori, vrui sh-ma multi sãrbãtori, vrui sh-ma multi sãrbãtori, nu am cari s-nj-alas la oi. Tumbi, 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 tumbi. Vineri di tahina intrãm tu Sãrunã, cãsãbã tsi poartã numa latineascã di la Salona, iu vidzum shi statuia al Filip, fensu al Alexandru atsel Marli. Aoa n Sãrunã, tsi easti nai mshatlu shi avdzãtlu cãsãbã dit Machidunii, nica di ninti di Hristolu, putum s-intrãm la Muzeulu di Artã Bizantinã, agiutats di Asterios Cucudis, shi s-vã spunem aesti caduri ti prota oarã, tsi zburãscu di chirolu cãndu amirãria romanã s-teasi pãnã aoa, shi atumtsea s-apreasi eta ti noi armãnjlji, putem s-spunem cã di atumtsea nã amintãm ca popul shi ca limbã. Inscriptsiili di pi plocili di murmintsã, pi marmurã, inscriptsii bilingvi, tu limbili latinã shi greacã, azburãscu di faptul cã aesti dauã eara limbili di culturã nica di tu atsel chiro, shi cã atumtsea cãndu s-apreasi populu armãnescu shi limba armãneascã, eara di atumtsea nica aestã simbiozã. Nã aflãm aoatsi tu avlia Muzeului di Artã Bizantinã din Sãrunã, tu unã dzuã multu caldã, Vidzum un muzeu multu mushat shi avem aoatsi cu noi un oaspi dit Gãrtsii, un armãn, cari ngrãpsi multu ti armãnj shi cari nã adutsi multi informatsii dit arhivili tsi s-aflã tu Machidunii. Easti zborlu di Asterios Cucudis. Bunã dzua, ghini vã aflãm. Ghini vinish la Sãrunã. Voi s-ti ntreb, tini cari ngrãpsishi ahãnti cãrtsã multu buni ti armãnj shi vrem s-u tritsem unã di eali shi pi limba a noastrã, ca s-u achicãseascã shi armãnjlji dit Romãnii. Cum tsã vini ideea s-adari aesti cãftãri shi s-ngrãpseshti aesti cãrtsã? Prota, va zburãm niheamã armãneashti, cã tsi nu lu shtiu ghini. Shi nãpoi va zburãm pi limba englezã. Eu him giumitati armãn, cã tsi muma mea nu eara armãnã shi acshi nu lu shtiu ghini, nu shtiu limba ghini. The books for me were a personal Spuni autorlu cã nchisi aestã carti ca unã cãftari ti pãpãnjlji, ti arãdãtsinjli a lui, ti identitatea a lui. Nu s-minduia di prota cã va u aducã aestã carti s-hibã adyivãsitã di ahãnta dunjauã, cã va u tipuseascã, cãtse el prota vrea mash s-aflã tsi furã dealihea strãpãpãnjlji a lui, di iu vinirã, shi s-lji cunoascã. Shi ti atsea ahurhi s-adyivãseascã ti armãnj itsi carti tsi putu s-aflã, ama nu aflã apandisi limbidi ti tuti ntribãrli a lui. Tuti cãrtsãli eara ngrãpsiti cu unã perspectivã politicã shi tsi adutsea znjii ti vlahi. Niscãntsã lj-aspunea ca picurari fãrã culturã, tsi alãga di aoa aclo, altsã lj-aspunea ca minoritatea pitrusitã tsi bãneadzã tu muntsãlj dit Balcani shi tsi ari taha zori s-hibã apãnjusitã di Evropa. Ti io, dzãtsi autorlu, cari criscui ca vlah tu un cãsãbã vlah, vidzui cã nitsi unã di aesti apandisi nu eara dealihea. Shi ti atsea cãftai apandisi ti io, cari easti identitatea realã shi armãneascã shi cum s-developã ea tu mediul fizic shi cultural dit Machidunii, dit Pindu, dit Epir, dit Tesalii. Cum agiumsirã armãnjlji s-hibã eroi, cãtse alumtarã cu amirãria nturtseascã, cum agiumsirã s-hibã mãri capitalishti, everghets, tsi agiutarã cratlu, statlu gãrtsescu. Nu mutrii desi suntu traci, macedonenj icã grets. Mutrii mash tsi suntu elj, cãtse, dzãtsi el, tu minduearea lui, arãdãtsinjli nu dau identitatea di adzã a alushtui popul, nu dau identitatea a lui colectivã, shi cãndu vrem s-zburãm di elj, va s-mutrim cari suntu, nu tsi suntu. Dixearã agiumsim Grebena, cãsãbã la 500 di metri ma nsus di amari, shi aoatsi tu un mushat anfiteatru cu 2000 di oaminj, ahurhi andamusea armãnjlor. Videts aua protili sutsati tsi ishirã pi scenã shi aspusirã arãdzli di numtã armãneascã, cu cãntitsli tsi li shtim tuts. Va s-spunem niscãnti caduri, nu tutã numta. Va s-videts cum yini birberlu tahina la grambolu, cum s-adarã hlambura, ninti di aestã cum s-adunã aluatlu shi alanti tuti cari li tsãnem armãnjlji di iutsido.